PD, pengungsi Rohingya mengaku betah tinggal di Indonesia. Kami akan tinggal di sini. Pengungsi Rohingya secara terang-terangan mengaku ingin tinggal di Indonesia. Hal itu disampaikan oleh salah seorang pengungsi Rohingya yang mendarat di wilayah pesisir pantai Le Muele, Kecamatan Sukajaya, Kota Sabang, Aceh pada Sabtu 2 Desember 2023. Insya Allah kami akan tinggal di sini, kata Deli Warsa, salah seorang pengungsi, dikutip dari TikTok Rabu 6 Desember 2023. Diketahui akhir tahun ini Aceh kebanjiran pengungsi Rohingya yang melarikan diri dari kamp di Cox's Bazar, Bangladesh. Beberapa kabupaten atau kota yang menjadi tempat pendaratan pengungsi Rohingya di Aceh seperti Barun, Aceh Utara, Aceh Timur, dan Sabang. Sementara Ketua Majelis Permusyawaratan Ulama Aceh, Faisal Ali, mengatakan pemerintah pusat jangan abai terhadap apa yang menimpa masyarakat Aceh. Hal itu terkait provinsi paling ujung barat Indonesia. Ini yang tak henti-hentinya kebanjiran pengungsi etnis Rohingya, sebab menurutnya selama ini pemerintah pusat telah abai soal human trafficking, perdagangan manusia pengungsi Rohingya sehingga berimbas ke masyarakat Aceh. Ketua MPU Aceh itu berbicara, dulu pihaknya pernah membicarakan persoalan ini ke pemerintah Aceh masa Gubernur Nova Iriansyah agar dicarikan solusi. Kemudian pemerintah Aceh telah bersurat ke pemerintah pusat karena persoalan ini berurusan dengan warga negara asing, bukan tanggung jawab Pemda. Namun Ketua MPU Aceh itu juga menyebut penolakan etnis Rohingya yang terdampar bukan murni dari masyarakat Aceh. Dia bercerita sejak dulu masyarakat Aceh sangat berempati pada pengungsi Rohingya dan berusaha memberikan bantuan sebisa mungkin. Meski demikian, pihaknya kini menyesalkan soal penolakan kapal etnis Rohingya di beberapa tempat di Aceh dalam beberapa hari ini. I have come here today. Are you sure that Indonesia will let you stay here? Yeah, inshallah we'll stay here 100%. It's sure, so. Can't you say again where you come from? Your place in Bangladesh? Bangladesh. Actually, we used to live in Bangladesh Rohingya refugee camp. As we are Rohingya. Where exactly the place name? The place of mine in Bangladesh. Your village? Thankali Cox's Bazar Ukhia. So- Thankali Cox's Bazar Ukhia. How many people in the boat together with you? Oh, actually we were 146 people. How many women? How many children? How many men? Actually, I didn't calculate how many female and male have in our boat. That's why I can't say that. I'm extremely sorry about that. What is your plan for the next? My future plan is if the government of this country is agreeable to keep us, inshallah we'll stay here and I will get an opportunity to study, and also not only I but also my brothers and sisters and also my all cousins brother, they will get an opportunity to stay here and to study. But So for we example, would go anywhere from this country. So. but the problem is you come to Indonesia illegally without any passport. Yeah. Actually, we come to Indonesia. We have come to Indonesia illegally. It's not lawful. I know that. So actually, nobody is tackling our problem. That's why we have to come here illegally. Okay, thank you. Okay, thank you so much. Assalamu alaikum.